Kajjioñ letok ñan kōj jet iaan bwebwenato ko eḷap aer aorōk ilo aelōñ in Pikinni. Im ṃokta jān aō leḷọk mejatoto in ñan Jukwa Jack eo, ikōṇaan kwaḷọk kadkadin ñan jabdewōt ro rej roñjake kab ro rej lale wāween an pād ioon mejatoto in kiiō. Jukwa Jack eo, juon eṃṃaan eo ear ḷotak ilo June 11 raan in iiō ṇe 1991 ilo aelōñ in Pikinni. Im ear rūttoḷọk wōt ie im bōk jeḷāḷọkjeṇ eo an ikijjien kapeel ko ad ilo aelōñ in Ṃajeḷ jān ri bwebwenato ro wōj an ioon aelōñ eṇ. Im jeḷāḷọkjeṇ ko jet ikijjien ukoktak ko ilo Baibōḷ im men ko āierḷọk wōt ear bōki ilo an kar deḷọñe juon iaan jikuuḷ in mijen ko ak juon jikuuḷ eo rej ṇa etan Mission Elementary School ioon aelōñ in Pikinni eṇ. Jukwa Jack eo ej juon iaan aḷap ro wōj ad ilo aelōñ in Pikinni rainin. Im epoontok ioon mejatoto in kiiō ñan an likḷọk bwebwenato ko wōj ilo aelōñ in Pikinni ñan kōj wōj ilo tōre in. Innām ilo iien in kiiō ke ipojak in naaj leḷọk mejatoto in ñan Mister Jukwa Jack eo, ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ bwe koṃwin meḷeḷe im jab ruwamāejet ilo an naaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk bwebwenato ko wōj ilo aelōñ in Pikinni. Kiiō inaaj leḷọk mejatoto in kiiō ñan Jukwa Jack eo, eḷaññe emaroñ in bōktok jet iaan bwebwenato kein wōj ilo aelōñ in Pikinni, jino jān Wodejbato, bwebwenato in Wodejbato, ṃaanḷọk ñan ḷeo aṃ Ḷōmtal. Kiiō inaaj leḷọk mejatoto in ñan Jukwa Jack eo bwe en wōnṃaanḷọk wōt ilo bwebwenato in Wodejbato. Koṃṃool. Ṃokta ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan eo tōllọkun bwe jen kaṃṃoolol ilo men otemjej. Ijellọkun kaṃṃoolol Alele program kab Mister Kanki kōn aer kar maroñ in kile Pikinni im koba itok ilo program kein an Ṃajeḷ in. Im bwebwenato in ij bōk lōñtak ṃokta ilo mejatoto ñan ro renaaj roñjake iien ko tokālik ej kōn Wodejbato. Innām title eo an ej Kajroñroñ Atta. Āinwōt ad meḷeḷe bwe Wodejbato ear itok jān jet ilo aelōñ in Kapilōñ kaṇ. Kōn an kar roñjake kōn iien kajroñroñ ilo Pikinni kab ear bar itak ilo juon wāween. Ear kōṃṃakūt jān aelōñ eo an im ekar itak ñan Pikinni. Im ke ear itok, ear temi ioon kweilọktok in kar bwijin bwijin armej tok jān aelōñ kein wōj. Raar kweilọktok ñan aer itōn kajroñroñ kab aluje dewa eo an jiroñ eo Likrilim. Innām ijo ear tōketok ṃokta ie ilo kapin Pikinni. Im ej jujen itak wōt im ḷoortak ñaj eo ear ḷoortak ñaj in kajroñroñ eo. Ḷoortak, ḷoortak im ḷak ṃweeṇ rej kajroñroñ e Wōrḷap, ear pād im kōttar iien kọbōk eo an. Ḷak jejjet ke 6:30 jako, ear jino kepaaktok ṃweo im roñ kōn an pok kōnono ko wōj joñan obrak armej. Im ear item jino letak pein to ad ṃōj maroñ ilo an ṃweo ṃōn kajroñroñ eo. Ro ej kātemḷọk dāpiji, eḷak jelpaake pein aolep im peḷḷọk erkaṇe bwebwenato kein aelōñ kein wōj. Elelñaḷọk peo iaan meeñ, kōtḷọk ilowaan ṃweo tuiōñ. Ḷak jelpaake aolepen bwebwenato kaṇ iñin meto ṇe. Eñwōj ke epaak raan, edeḷọñtak ilowaan ṃweo. Ak deḷọñtak ioon Ḷami. Eñwōj ro kọbōk ippān doon. Etal kake, etal kake, etal kake, ḷak lukkuun raan, ejjeḷọk an kajoor iaerro. Ejjeḷọk an eṃōjṇọ. Kajoor erro juon. Eṃōj, ewa ñan Ḷami ke kwōnaaj iwōj ñan Mejḷap kaṇ. Ak epād wōt ioon āne eṇ. Im eñeṇ Wodejbato, eñeṇ eṃōj an erom juon wōd. Ej pād iarin Wōrḷap. Eo etan juon kilōñ ear itok iarin Lọto. Innām Likrilim, eñeṇ ḷọk āne eṇ. Ej bar juon wōd ḷapḷap. rej kweilọk iarin warḷap. Innām kar bwebwenato in ekar kwaḷọk kōn iien eo, ej kwaḷọk bwe kajoor ko an Ri-Jebatu kab maroñ ko an, ej āinwōt buñbuñ ko an rej jān kar rūtto ro ad toktok innām rainin im ḷọk ñan raan ko jejāmin meḷeḷe kaki. Ekwe eñin meḷeḷein Ri-Jebatu, iien eo ear item kobōk im bōk Pikinni. Im eñin ej pād ioon Pikinni ñan rainin. Koṃṃool, Mister Jake eo. Kiiō jenaaj bar kajjioñ ṃōk lale ñe jemaroñ lewōj iien in bwe kwōn wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik kōn kāmej eṇ kab ḷọọ eṇ. Kāmej im ḷọọ eṇ kar bar ruo bwebwenato ko ilo Pikinni. Ḷein juon jekjek in ānbwinnin ekanooj lōñ men ko rekkañ in bwinnin. Āinwōt ad kōṇaan loi ioon pedped. Ak ḷein juon ānbwinnin ekanooj ejjir. Āinwōt ad kōṇaan lo ilo ḷọọ eṇ. Ro tōrjān doon im ḷōṃarein ekar kanooj pen aerro kōṃadṃōde doon. Kāmej eṇ kab ḷọọ eṇ. Juon iien, Ri-Jebatu ear pād ijo ear pād ie innām lo aerro baj kobōk im to aerro kobōk. Ej itok im ioon aerro kobōk bwe edeñḷọk erro im ba, eṃōj amiro wōtan. Ak ej bwe ḷeo juon im jolikḷọk, eñin ej jitto ilikin Pikinni. Juon bar ḷapḷap. Joñan eo ilikin Pikinni turiaar. Ak ej bwe ḷeo juon im joarḷọk. Eñin ej jitto iab eo jān jikin jokwe eṇ ilo Pikinni. Ḷọọ eṇ. Buñbuñ eo an ḷōṃaro kab pen eo aerro, ke ro ar title ṇe aerro ej ba eṃṃaan in kobōk. Ej kwaḷọk bwe buñbuñ eo aerro enaaj bwebwenato tok jān iien ko relōñ im remootḷọk toktok innām rainin im ḷọk ñan iien ko jejjab meḷeḷe kaki. Ekwe eñin meḷeḷein kāmej im ḷọọ eṇ. Eḷaññe ewōr iien ilikjab ie, ekwe koṃ naaj bar kepaak ri bwebwenato raṇe bwe ren lukkuun kwaḷọk jiṃwe eo kab jejjet eo kōn kāmej im ḷọọ eṇ. Ekwe jej barāinwōt kaṃṃoolol eok ikijjien ṃōttan in kein karuo ikijjien ḷọọ eṇ kab kāmej eṇ, ak kwōmaroñ ke bar jouj im wōnṃaanḷọk wōt ikijjien Ḷōjabōnbar kab Ḷōbbadede, ñe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik ak karoñ kōj wōj. Ḷōṃarein inaaj lukkuun kwaḷọk wōt aerro ñan ro renaaj roñ kab lale iien ko tokālik. Etan ḷein juon Ḷōbade, ak ḷein juon Ḷōjabōnbar. Jerbal eo aerro iturin toe, rej ro waje toe. Innām title eo aerro Ṃōṃaan in Mej. Raar kāālōt juon eṃṃaan eo pen in wōt bar, etan Ḷōjabōnbar. Innām kāālōt juon eṃṃaan eo ebar pen, ekillep addein. Koṃ naaj lale bwe aolepen ri Pikinni ejjeḷọk juon eṇ aedik addein. Ikkillep wōt. Ṃaan im kōrā killepen addier wōt rebōd bwebwenato Ḷōbade. Ḷōṃarein ruo in eṃṃaan kar penpen kab ellej. Ro ar jerbal eo aerro kar waje to eṇ. Im raar ṇa etaerro Eṃṃaan in Mej. Ekwe, dipen eo aerro, kab pen eo aerro, kab lej eo aerro ej āinwōt buñbuñ in aerro. Eban jako jān epepen ñan epepen. Ekwe, meḷeḷein bwebwenato kein ruo eñin, Ḷōbade kab Ḷōjabōnbar. Kar ruo eṃṃaan eo ro kar pen, dipen, ellej ilo tōre ko aer. Ekwe kiiō jenaaj wōnṃaantak wōt ñe jemaroñ bar roñjake jān eok ikijjien bwebwenato eo kōn Odeṇ Kijen Ripako. Kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaanḷọk wōt im karoñ kōj wōj kake. Odeṇ Kijen Ripako, eñeṇ ijeṇ ñan rainin, iarin juon āne ijeṇ Lọmwilk. Innām Wōd eṇ ej ijo ri bakor rej aḷaḷọk im aō ie ilo aolepen raan. Aolepen raan in kar mour ko aer ijo rej ilem aō ie. Wōd eo an ñan rainin. Innām jorrāān eo rekōn ilem jokwe ie, iien e, eñeṇ iar in juon eṃōj eṇ, peto eṇ, eñeṇ wōt ie ñan rainin. Ej juon bar ḷapḷap. Jar eo ri bakor ro ejjab rire, ejjab ri ṃanṃan armej, ejjab bar wāween ko jet. Ak kar baj eo aer in ri bako. Im taitōl eo an jar in Bako Bako raṇ. Rekar pād wōt im aenōṃṃan, ejjeḷọk jabdewōt rekōn kōṃṃane ilo wāween mour ko aer ilo iien ko aer. Ak ilọk wōt ñan wōd eṇ im ij jab jeḷā ta eṇ rej ilem kañ ilo wōd eṇ. Ak rūtto ro rej ba, wōd eṇ kijen ri bako. Im jān wōd eṇ kijen ri bako, rej ilọk ñan ṃweeṇ iṃweer, eñeṇ ij ba iar in peto eṇ. Eñeṇ wōt ñan rainin. Ak ri bako ro rej jako bwe jako in ḷak mej, raar lōñ ṃaneer im unin jako eo aer. Kiiō ewōr jidik aō kajjitōk wōt ikijjien ri bako rein. Ṃokta jān arro wōnṃaantak wōt ñan kajjitōk ke jet ikijjien bwebwenato in Pikinni. Bwe āinwōt ñan aolep ri roñjake kab ro rej lo aṃ pād ioon mejatoto in kiiō im kōmeḷeḷeik wōd eṇ kijen ri bako. Kwōmaroñ ke kaalikkar tok ñan ña baj kajjitōk in aō make, ri bako rein ej juon ri bako ṇe rainin ke, erraṇe ke ak jet wōt raṇe? Ekwe, koṃṃool. Men eo ij jab lukkuun meḷeḷe im tōpar in ta jowi ṇe an ri bako ke ak bar. Ak iḷak kar ba dik im rūttoḷọk im roñjake ippān rūtto ro aō rej ba ri bako raṇ. Ekwe, koṃṃool, Mister Jukwa Jakeo. Ekwe, jeroñ jab ṃakūt wōt kiiō im wōnṃaantak wōt ñan bar juon iaan bwebwenato ko jān aelōñ in Pikinni me elōñ eṇ ej roñ, im elōñ eṇ ej jañin kar roñ kake. Kōn ḷaan ṃōjañjañ kaṇ. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ta in, ta ej ḷaan ṃōjañjañ kaṇ? Ekwe, koṃṃool. Ñe wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki jidik joñan wōt aō maroñ. Ḷaan ṃōjañjañ kaṇ ej men ko rej dāpij juon jouj ilo iien jekjek. Ḷaan ṃōjañjañ eṇ kab bwewa kaṇ. Ewōr ruo men rej ro pād ippāer ruo iuṃwin jouj eṇ. Ḷaan ṃōjañjañ eṇ kab bwewa kaṇ. Jerbal eo aerro in. Innām men kein ruo, ḷaan ṃōjañjañ kab bwewa, ḷeo aṃ ḷōmṇak eo ro ar kōṃṃani. Ijoke men ko kaṇ rej pād wōt ñan rainin. Ij jab jeḷā eḷaññe raar jorrāān ilo baaṃ ko ri Amerika ṇe raar itok im kōjerbal ijeṇ. Ejja ilo āneen wōt ḷeo aṃ ḷōmṇak raar jekjek ie. Ijo raar bar itok im deenjuki mālōtlōt ko aer im reḷḷap ie, ejja iien wōt. Im ijja jet ar rejako ke rej pād ke, ak kar ṃokta jān iien deenju baaṃ ko rej kar pād wōt ie. Ralikkar, rej pād ilo juon wāto etan Ralikkan. Kōṃṃan jān ḷōṃarein ruo ḷeo aṃ ḷōmṇak. Im kar jerbal eo an men kein ruo, bwewa kab ḷaan ṃōjañjañ, rej pād iuṃwin jouj eṇ. Aperan jouj eṇ bwe en jab waḷọk jouj eṇ. Tujabdik im tujabḷap. Im ijeṇ ro ar jek wa eo ie, eñeṇ wōt ñan rainin. Wa eo kar jitōrñaḷọk. Innām men kein raar, men kein jiṃor, ruo iuṃwin turōk, ak ruo iuṃwin tuiōñ. Ḷaan ṃōjañjañ kaṇ kab bwewa kaṇ. Koṃṃool, Mister Jukwa Jakeo. Kiiō jeroñ naaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk ñan arro lale ñe kwōmaroñ etal wōt im kōmeḷeḷeik kolik ko iar. Juon in naan, elōñ eṇ ekar roñ, im elōñ eṇ ej roñ, ak rej jab kanooj meḷeḷe kake. Maroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki? Koṃṃool. Kolik im ko iar ruo rūtto. Juon baaṃle. Ijoke rūtto rein eddep ālikin ruo ṇa idik. Ālikin ḷeo eddep ṇa ilikin lio. Innām iien in wūdejebat eo ear ioon erro ṃokta. Jerbal eo aerro itōkḷọk limen jiroñ eo. Im ijin ro ar jerbale itōk jāne, jān ṃan kōjroñroñ eo ñan juon aebōj ilo juon wāto ikipin Pikinni etan Ḷaeṇ. Ippān aebōj in limen wūdejebat eo. Im jerbal eo kar aerro, rekar reitakḷọk lemān jiroñ eo. Innām epen aerro kar etetal ilo kar iaḷ in aerro. Bwe eḷaññe baj leṇ epād iṃaan, leṇ enaaj jen ippān im ḷoorḷọk im ḷak ijubwe eṃōk in baj tōl erro, leṇ ebaj tōl erro im ejja jepḷaak wōt ilo iaḷ eṇ. Eṃōj erro ilọk itok. Kwoilik bwe epen aerro wōnṃaanḷọk im ro ar kōttōpar ḷọk aebōj eo jān jibboñ ñan ke aḷ pād ioḷap, erro kōm naaj tōpar. Innām jān ke ālikin an aḷ pād ioḷap ñan ke ej jota, erro naaj kab tōparḷọk wōrḷap. Kōnke eddep ālikierro im erro jab jiṃwe wōt im etal ak erro wanlik wōnṃaan. Ekwe, errā eñin meḷeḷein rūtto rein kwoilik kab kwoiaar. Eḷaññe ewōr ijeṇ ilikjab jāne, ekwe koṃ naaj bar kepaak ri bwebwenato raṇe, raṇe eḷapḷọk aer jeḷā, im ejjeḷọk likjab in jeḷā ko aer ñan aer maroñ in bar bōk lōñtak ijo reṃṃan im weeppānḷọk im karbōb ñan ad wōj naaj meḷeḷe ñan tokālik. Jab kōj wōt ak bar ro tokālik in iien ko rej itok. Ekwe, ij bar lewōj naan in kaṃṃoolol ñan eok ak kōjro naaj eḷḷā im wōnṃaantak wōt kiiō ṃōk ñe kwōmaroñ kōmeḷeḷeik jikin kweilọk in eḷap me ekkā ad roñjake ilo aelōñ in Pikinni. Maroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik? Jikin kweilọk in eḷap etan Mejel Ḷapkaṇ. Ekar mour ḷap ilo Ṃajeḷ in ad. Ijo ear kweilọk aolepen le etōktōk, ḷe etōktōk, likkūk, ḷakkūk, irooj dik, irooj eḷap, im ro otemjej kar ilo laḷ in, eo raar kweilọk eṇ ilo jikin kweilọk in eḷap, Mejel Ḷapkaṇ. Innām juon iien Ṃwidejebọto ear itak jān kapilōñ kaṇ, ij jab jeḷā aelōñ ta ear itak jāne. Ij jeḷā wōt ke rej ba Eb. Ej itak im ḷak iien, ledukwōj jatin, eluwaj etal, edoon ṇa iien, edoon ṇa ilo Mejel Ḷapkaṇ. Jikin kweilọk in eḷap, ak ej itak wōt ñan Pikinni. Im kar bwebwenato in iien ippān rūtto ro iar dik im rūtto ḷọk im ioon aer kwaḷọk, rej ba iien ej ṃōk kar jikin kweilọk eḷaptata ilo Ṃajeḷ in, Mejel Ḷapkaṇ. Ejjeḷọk kar bar juon jikin ijellọkun Mejel Ḷapkaṇ. Ekwe, jeḷā eo aō in kōn Mejel Ḷapkaṇ. Ak iar bar ba ilo iien ko jet minit ko remootḷọk ke eḷaññe ewōr iien ilikjab jāne ilo meḷeḷein Mejel Ḷapkaṇ, ekwe koṃ naaj kepaak raṇe rejeḷāḷọk im renaaj kwaḷọk jejjet im jiṃwe ko iaan ri bwebwenato raṇ ad wōj. Ekwe, jero naaj eṃṃakūt wōt kiiō im wōnṃaantak wōt ñan bar juon iaan bwebwenato kaṇ ilo aelōñ in Pikinni ñe kwōmaroñ bar tipdik tok ñan kōj kōn neen kowiak kaṇ. Ij jab kanooj meḷeḷe ñe naan in neen kowiak kaṇ ekoba ilo kowilik kowiar ke bōlen erro jepel jān doon. Neen kowiak kaṇ. Kwōmaroñ ke etal wōt im kōmeḷeḷeiki? Ekwe, koṃṃool. Neen kowiak juon kōrā. Juon kōrā aetok jān aolepen kōrā in Ṃajeḷ in kab pālle kaṇ. Ejjab 6 ne, emaroñ jān 9 ne, emaroñ 12 ne aetok in. Leo ri tūr, ne eo neen, neen kowiak. Meḷeḷein naan in neen kowiak, ettōr kowiak an neen, ne āinwōt need. Innām leo ejjab bar āinwōt kōrā raṇe wōj ilo Ṃajeḷ in ad im ilo laḷ ko ilikin Ṃajeḷ in ad. Bōtaab ilo jet wāween part ko in bwinnin reoktak. Reoktak jān kōrā raṇe ilo Ṃajeḷ in ad. Ilo ānbwinnin ejjeḷọk kooḷ iuṃwin lọñiin ijo. Ejjeḷọk bar ilōñin lọñiin āinwōt bar kōrā raṇe ilo Ṃajeḷ in. Ewōr mejān im ejjab bar āinwōt kōrā raṇe ilo Ṃajeḷ in. Neen ekanooj aetok im iar ba ewōr jet wāween ko ilo ānbwinnin reoktak jān kōrā in Ṃajeḷ in ad ak laḷ ko ilikin Ṃajeḷ in ad. Innām kooḷ ko in bwinnin lukkuun kooḷ aetok. Jemaroñ ba kooḷ ioon kooḷ. Kōnke kooḷ ko iuṃwin pein rekanooj aetok, rekillep ak reppen. Rekillep jān juron tōñki kaṇe. Ak raetok, eḷap aer aetok. Ak reppen jān to kaṇe jej ba ta rob im to kaṇe bar jet. Innām wāween an kōjerbal bwe leo title eo an Lejroñ in Naṃkaṇ. Ijo ej baj pād iien, Lejroñ in Naṃkaṇ. Ijo ej baj pād iien, ijo jikin eṇ, Naṃ kaṇ bwe en luwarwari kajoor im ḷọọm im ḷañe im ta kein wōj ilowaan naṃ ke jelikjab, iien jej likjab im aō ie, ijo eṃṃan an ettōr iien. Bwe eḷap an aetok neen. Innām ej letok kooḷ ko iuṃwin pein ke rekkillep im aetok im epen. Im ilele, ej letok im pād in aio ṃokta ej iuṃwin pein. Im ej ile kiiō ke kajoor im ḷọọm im ḷañe im ta ke. Iḷọk an kooḷ ko im ataki. Rejjab ṃweitok. Rekanooj in pen. Ak rekanooj aetok. Ak rekanooj in killep. Innām iar ba neen ko iak ewōr oktak ko ippān jān kōrā raṇe ilo Ṃajeḷ in ak aelōñ ko ilikin aelōñ kein. Neen ko iak mālōkan neen erkaṇ wōt jān ñan rainin. Ij jab jeḷā kar ilo iien deen jubba ṃōt ak raar jako ke ak rej pād wōt jān. Ak ke kōm ar ba ij pād ie ṃokta, rekar pād wōt mālōkan neen. Mālōkan neen ko iak. Jikin pād eo an ilowaan juon wūlej, ej pād iṃōn ilu wūlej. Ṃweo iṃōn ar pād ie ilu wūlej. Etan ṃweo wūlej, juon wūlej. Innām lọwūlej ej pād ilo aeñ eṇ, aeñ takin Pikinni. Innām kar jerbal eo an jiroñ in kar eọñwōd. Ri eọñwōd bajjek. Ekar jab ri rein ri kọkkure armej im ta kaṇe wōt jet. Ak ekar ri eọñwōd armej. Ej ba ekar ri eọñwōd ek. Ejjab ri ṃanṃan armej im ta kaṇe wōt jet. Ak ekar ba eo an jerbal eo ri eọñwōd ek. Innām bōktok ṇa ije iṃwe ij ba ilu wūlej. Im kōṃṃani ṃweo iṃōn ekar kanooj eṃṃan, juon wūlej eṃṃan ṃōn. Im wūlej eo an ñan rainin. Ej pād wōt ilu wūlej ñan rainin. Ṃweeṇ lọwūlej, men eo maro eo kaie im ḷap wūlej. Ekanooj eṃṃan iuṃwin wūlej kaṇ, im ekanooj erreo ijeṇ lio kar pād ie. Ekwe eñin meḷeḷein neen ko iak. Neen ko iak ejjab juon kōrā kajjirere ak ekar juon kein kōrā. Kōnke ewōr jet wāween ko reḷap im remen in kabwilōñlōñ ilo ānbwinnin. Neen rekanooj aetok im epen, barāinwōt kāān, barāinwōt pein. Im kooḷ ko inbwinnin rekanooj aetok im ikkillep im epen. Ejjeḷọk ilo raan kein. Im oktak ko ij ba neen ko iak ear utiej iien kōrā in Ṃajeḷ in erkein. Ekwe, eḷap aō kaṃṃoolol eok ilo etan program in kōn kabwilōñlōñ in an neen ko iak kaṇ bwe jej kab meḷeḷe ke men in ej juon kōrā kijoñjoñ ilo ettōr. Iọkwe bwe en kar pād raan kein ñan iien ikkure kaṇe wōj naaj kar ami men jerbal bōk wiin eo ilo aelōñ in Pikinni. A jebruṃōj bwe ejako ak kiiō kōjro ej itok kiiō ñan arro naaj kōjeṃḷọk arro pād ioon mejatoto in im kiil iien in kōn bwebwenato in ḷōṃaro eḷap aer buñbuñ ilo bwebwenato ko ad ej ḷeo aṃ ḷōmtal. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ak eṃṃanḷọk ñe jeba rijikjik ro ṃoktata im raar lo meḷeḷein wa ilo Ṃajeḷ in. Ṃool. Inaaj kwaḷọk taitōḷ eo an ḷōṃaro in ruo. Ḷōṃaro in ruo, ḷōṃaro in tokweañ, kein eṃṃaan. Ejjab eṃṃaan kajjirere ḷōṃaro. Im inaaj kwaḷọk wōt emān iaan kar men ko rej kwaḷọk ke ḷōṃaro in ruo kein eṃṃaan. Im men eo kein kajuon im inaaj kwaḷọk jekjek wa. Jekjek wa ejjab juon men pidodo. Im kilen kar jekjek wa jān jeḷāḷọkjeṇ eo aerro make, raar jeḷā kōṃṃan joñak, raar jeḷā kōṃṃan mālea, raar jeḷā joñan kōjaam retan, raar jeḷā ennok jiṃ im ennok jooj, aolepen men kein. Ejjeḷọk ro raar katak ippān, ejjeḷọk raar juon bok erro. A jān jeḷāḷọkjeṇ eo aerro make, raar jeḷā aolepen wāween kein relōñ im eḷap im epen. Ejjeḷọk raar jeḷā bwe en katak in erro joñan juon erre im ear to ear taketak. Ak jān jeḷā ko aerro make ro ar kōṃṃani. Innām eñin ñan rainin, jekjek wa ej juon men eo ej ad jolōt jān ḷeo aṃ ḷōmtal. Ej bukwi taujin iiō jān ḷeo aṃ ḷōmtal ñan rainin. Jej jolōte tok wōt im Amṇaketok wōt ñan rainin jān rūtto ro ad. Kein karuo, kōṃṃan eṃ ej bar jān ḷeo aṃ ḷōmṇak. Ḷeo aṃ ḷōmṇak ro ar jino kwaḷọk wāween ekkal eṃ. Im juon in bar men ejjab pidodo aṃ kōṃṃane juon eṃ. Bwe eḷaññe ej jabdewōt aṃ kōṃṃane juon eṃ, enaaj waak wōt, enaaj ṃorṃōkaj. Ak eḷaññe ejejjet im āinwōt an kar ḷeo aṃ ḷōmṇak kōṃṃane, eban waak wōt. Ak enaaj to an pād. Jekdọọn ñe iiō, iiō. Ak enaaj to an pād bwe ejjab waak wōt, bwe ejejjet joñan. Ekwe, iar ba juon in wāween iaan wāween ko ḷeo aṃ ḷōmṇak raar bōklōñtak ilo iien ko etto, 100,000 iiō ṃoktaḷọk jān iien kein kiiō. Ak jej lo bwe ejjeḷọk ro ar bōk jān er, ak jen baj erro make, jen jeḷāḷọk jān ko aerro make. Men eo kein karuo, ejjeḷọk jān aelōñ ñan aelōñ. Ejjeḷọk ar katakin ḷeo aṃ ḷōmṇak. Ak jen jeḷāḷọk jān aerro, ro ar jek wa eo Pikinni, innām jerak jān Pikinni ñan Wōtto. Ro jeḷā kālōptak eṇ, ro jeḷā buñto eṇ, ro jeḷā dilep eṇ. Im rejeḷā ke booj eo booj eṇ juon āne, eñin ro bar jeḷā. Ejjeḷọk ar katakin erro kōn wāween kein. Ak jen jeḷāḷọk jān aerro make, raar jeḷā kōn lọmọọr. Kein kāmān, ej ṃōttan eo āliktata im ejjab diktata, kōn katuj eo. Katuj eo ear bar itok jān ḷeo aṃ ḷōmṇak. Ejjeḷọk ar katakin erro kōḷar tōrrot ilo lañ im enaaj kwaḷọk wāween e kab wāween e kab wāween e. Ak erro make ro ar jeḷā ke ilọk in 3 an lōñ enaaj buñ juon kōto. Ejjeḷọk ar ba ñan erro ak raar lale kōḷar ko ilo lañ rainin, ilju kab raan in juon innām jeḷā ta enaaj waḷọk ḷọk in 3 an lōñ. Enaaj itok jān ea? Enaaj ewōr doon. Im elōñ bar wāween ko ro ar meḷeḷe kaki ilo lañ kōn wāween lañ. Ejjab kōn toon wōt an waḷọk kōto im lur im wōt im kain kein. Ak ebar lōñ kakōḷḷe ko ilo lañ ḷeo aṃ ḷōmṇak ro ar meḷeḷe kaki im ejjeḷọk juon eṇ ar katakin erro ak baj jān erro make. Men eo ej kwaḷọk ke ṃool in wāween kein ḷeo aṃ ḷōmṇak ro ar bōklōñtak ilo aelōñ in Pikinni. Im ri Pikinni rejeḷā kaki, ak barāinwōt Ṃajeḷ in ad, ekwe, koṃij roñjake wōt aer kōṇaan ba, kōdọ eṇ limen ri naṃ. Ejjeḷọk eṇ ar ba ñan er ilo aelōñ kein bwe ren lo juon kōdọ im likūt etan limen ri naṃ. Ak jen jeḷā lañ eo an ḷeo aṃ ḷōmṇak, raar kwaḷọk ñan ro tokālik innām jekjek in kōdọ eṇ iiō ej jino tak ie, etak Ikipilōñ. Etan kōdọ eṇ Ḷetak. Im ej itak, innām eḷaññe rej loe, rej ba korak ta. Eḷaññe enaaj buñ ilju, renaaj kwaḷọk awa enaaj buñ ie. Rekōn jab le awa, bwe ejjeḷọk kōn awa, rej ba, pād in aḷ ilju ke enaaj jino buñ okjān Ḷetak. Ilo koṃwin wōj korak ta, ke pojak bōke. Ak neen dān ko, bwe joñan wōt ṇe enaaj wōtlọk jān Ḷetak im letok ñan kōjeañ ilo kōdọ ṇe limedeañ, enaaj lukkuun ibwijleplep ioon naṃ in. Innām iien eo enaaj jeṃḷọk okjān kōdọ in rekwaḷọk, reba ñe ear pād ilju bwe ilo iien eṇ. Relukkuun jeḷā im lukkuun meḷeḷe kōn tokran eṇ enaaj ijjino kab tokran eṇ enaaj jeṃḷọk. Ekwe, eñin aolepen jeḷāḷọkjeṇ ko ḷeo aṃ ḷōmṇak raar kōṃṃani. Jej kaṃṃoolol bwe rej ad jolōt. Jej amṇak kaki jān 100,000 iiō ko jān ḷeo aṃ ḷōmṇak tok ñan rainin, im bōlen naaj ḷọk ñan iien ko ij jab meḷeḷe kaki ippān ro tokālik. Ekwe, āliktata ikōṇaan leḷọk aō kaṃṃoolol Mister Kaniki kab Alele program kōn aer kar maroñ in kile eō. Ña armej eo ettata, ḷokkuḷaḷ. Ejjeḷọk tata bōnbōn ilo bōnbōn in ri Pikinni. Ak ij kaṃṃoolol rein raar maroñ in kūrtok eō bwe in maroñ in kwaḷọk ijoko joñan wōt aō maroñ. Ejjab lukkuun jejjet ko, im ejjab lukkuun jiṃwe ko, ak ke raar baj aikuj eō bwe in itōn kwaḷọk āinwōt in, ekwe iar kajjioñ joñan wōt aō maroñ. Men in wōt, kanooj eṃṃool. Ij kiiō naaj bōk iien in ilo etan program in im kaṃṃoolol eok, Mister jikujaak eo kōn kabwilōñlōñ in bwebwenato ko wōj kwaar bōki lōñtak im tipdiki ioon aelōñ in Pikinni jān Wōdejebatu ḷọk ñan Ḷewam Ḷōñtal. Ewōr 12 bwebwenato ko im jab kwaḷọk ioon mejatoto in. Eḷap aer kabwilōñlōñ im barāinwōt rej peḷḷọk ad wōj ḷōmṇak ikijjien ad wōj kar roñjaki im jeḷā ke bōlen lañ ṃool ke ijo ear jino peḷḷọk ie ilo aelōñ in Pikinni ilo Naṃ. Im ij tōmak bar ijo raar bwilōñ jekjek ie in Ḷewam Ḷōñtal. Im kwōj ba radik ko, bwewa ko kab men ko kein kōṃadṃōd ko an wa im joñak ko wōj rej bar pād ie ñan rainin. Ejjeḷọk ijo jemaroñ in ba ak eḷapḷọk jān ad bwilōñ im kaṃṃoolol eok kōn men kein wōj me raorōk renaaj kar jako, ak jej kaṃṃoolol eok bwe renaaj bar mour im pād im kwōn im naaj ṃweiie laḷ in ad ṃaanḷọk jān epepen ñan epepen. Kwōkanooj eṃṃool, Mister Jikujaak eo.